আমি ওখানে ভাত খাইতে খামো, বয়া। Hinkhe English bai. আমি ওখানে ভাত খামো, দাঁড়ায় থাকো তুমি। Hinkhe English bai khe ang mai chasinai hinmani tamo? O mai nwng saimaya kho? Saimaya kho, haini bagwi no. Nwng le English mano, hinkhe ba Monfort rogo porijak hinkhe. Nwng khara kam buni yana ta de ba. Akon sai khna di ang bo swrwngnai. Ang haini ni ta. You mai. Ha? You mai. You mai, you mai. Kenapa? Hello? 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 Hai, khna da ne. Mai chasinai hinmani tamo? Mai chasinai hinmani you mai. Hai. You mai. You mai. Hinkhe ang thusinai hinmani khe English bai. Nwng saimaya di abo, aini gana tei mwnwi tong. Saimaya kwpal haini bagwi se. Ni gana khara jora nang mwnwi hwno. Tut borok, borok sa tamjani koi FB o. Haino ko lengti lengta khe post khaijak amo nai mwnwi tong. Tut. Akon khna gari de. Ang thusinai hinmani khe tamo English bai? Na, saipang sukya na sukya kok rok. Ang kwbangma kok ya, kok. Ono kok, nwng ono kok sabi. Mai chasinai hinwi samani khe you mai, hinkhe ang thusinai hinwi samani amono simi sai rwdi, tai swngliya. Ang kok kwbang saima thangya. Tamo biyang ni bai contact ri tong sara. Ino amono simi sana ba do. Yang. Chi, aswk. Ai ang. Aswk nwng English. Togwi thangma khe ang aswk culture o aswk tang khainai. Pori jagya bala ka bala. Baba thibor thangya bala pori jagya bala. English mano hinwi nwng aswk torjago hai de. Tor ya kapa, God promise na. Da kon khe bono simi thaisa sari tai swngliya buino. Ang ko hamoni ang thusinai hinwi samani. Ayo. Do. Thayang, tai simliya. Ba, aswk hai ngo hai de. Kok bar jaba, tabo biyani bai ko. Si sadi, tai kunu ya. Ang ko nwng tabo you mai hin sai, mai chasinai hinwi samani. Amno ang sui narwgo, ang buino text khaini jago. Buino phungan de. Ehe, ang ma, oko, SMS rok khaileka hinkhe. Ang to English mani bole. Mai, modi mani mo mai thai. English mani ya, aboni bagwi no ang mai, anoro English bai text khaini kwbangma tongo do. Nwng? Hinkhe ani bagwi mai chasinai hinwi sakhe you mai hinwi. Bui mani jana de. Mwnwijak ya, kwtal mwnwijaknai bo, English samano bui mwnwinai ta. I been rat, I been rat. Thusinai hinmani da? Tamo? Ang thusinai hinmani. Ehe, busle ang sui, sui tongo, tuluk tuluk khe sadi. Sui se narwknai aswk dowi sakhe busikla. Sadi. Hello. Sade ang sui narwknani kolom bai khata berajak si. Wah, tamo aswk suina muchungo ne? Suina muchungo aboni bagwi si do. Okay, yes. I want you bad mind. Ha? I am being rat. I am being rat. I am. Being rat. Hindi bai khe, मैं तो घर से सो जाऊंगा। Hindi bai khe. समझा? हाँ? Hello? Hello? Bujiya kho kaham khe ang kaham. Nini gana sira borok tongo, ang khanai tong khaimani. I am, tamo tamo. I am brain rot. Nini gana borok mwnwi tongo. Ang kolom khata nai sui tongya da. He. Amo se aswk, aswk rwngya hai khe sui ni si mwnwi dala. I am, I am brain da na tamo. Ha? Tamo ba, nwng brain rok si tong haya? Hingke tamo ba? Oh, tao hai, hai, hai. He, aswk doi ta sadi, kisa tuluk tuluk ta sadi. Tao, tao, tao. Abo. Mani bele tang. Do tamo wngkha mo tao sadi ang tabuk khe. Haino. Amono tanwi rwkha tabuk sari. Sao ma, tam dan sa sao, abono. Nwng si sai sao hinkhe bo. Dori akon ta. Sao ma. Ang thusinai hinmani nwng si tamo swng amo. Abo nwng sena, abo nwng sinya kana ba. Thuya ko bono tanwi ri rwkha abono tabuk sinai. Tanya. Abo abono. Tamo ang thusinai English bai. मैं घर भी सो जाऊंगा आराम से। English bai se. Bro, ang maya tuni be ano boro hasu ani kaya sai kete. Ang tak ang paina. Ayo dugar se nga ni ang tun riya. Hasi de tamo saliya. Dukan bondo rw phone di. Ane. Riya i lai tungo. Bisinga. Ane ana kha ang. Ang je phone nung na, je phone ang jo phone nung nai, to bro phone nung nai. Tan nung na than ana kha riya. Tongo. Hingke nwng ani rang mano sini. Hingke ang thaio. No brainy, no brainy, many wasted. Wait, waiting. Neither sister, no, no, to faltu. Aswk English rwng tongo sina ano sai khna riya. You, I brainy use any, any. Okay. Like, love you too, this, I finish. You, I ready, you coming. Okay. Hello. Sagra de ang oko English bai ang thusin. Omo kaisa ang oko. You, I ready, you coming. Yes, you coming. Well. Omo khe ang thusinai hinwi samani ni. Yes, yes, yes. Oh, khe ang nono tak love, love swngsinai do, tai swngliya kubui no. Hingke? Ang nono hamjago hinwi samani khe English bai tamo? Ha? Ang nono hamjago hinwi samani. Ha? Acha, we love you. Yes, yeah, I love. Ha? You my, this is I love you then. You my, this is tamo? I love, I love. I love. Mo khe ang nono hamjago hinwi samani. Yes, fuck. Hingke tabo ang nono. Okay. Tabo khainai ma swngpi gana nai tei kaisa. Ang tei saya, maya ang ase. Kwbangma nwng last mon phoro porijak, tabo khe mo last tei khe swng. Kogwi sama khe ang maya tei. Ang twi chuku sini. Mo khe ani break kham khao. Ani photo shot ko. Aswk borok toro hai da. Borok toro ni ya, borok. Please, nwng ang kaisa di, tai khe ang swngya nono, oko ang twi chuku sinai hinwi samani. Kubui no, twi no English. Anyang, kongsi masa. Twi no English bai tamo hin? Ha? Ang kongsi masa. Pura. Bangla kita. Tamo hai. Oh. Man to tei. Tabo se. Tabo se 24 bosor, 24 bosor kai jaga pogi haja. Hai no asole poya to twi no tamo hin English bai. O ma ko ang pogi man pogo abo. Ang ma ka sam pogi sa kang. Twi no English bai tamo hin? Maya. Twi no se si mani ati ko. Ang aswk mansuk sama khanda. Hai phano sai khna kadi ko ang twi tukuk sinai hinwi samani amo kaisa kosto mosto khe sai khna kisa. Maya, ang maya, please. Ano jabardasti ta khaidi, please. Ang maya. Jabardasti khaimani able. You, I pray to you, coming, yes, friend. You must miss one. खराब हो गया। Omo khe tamo? दिमाग खराब हो गया। Engke sagra de akon tabuk last tei saliya. Engke ang mo do tam kamo. I just feeling, wait. Ha? Wait, can. Khwnagra de. No. Oi, khwnagra de. No. Iko, ang maisa, maisa sini samung ta kami you, tuma kamo. You my. You my. You my. Engke ang maisa sini. You my. You my. Ako, hello, you my. Acha. Right. You my. Huh? Right. Abi, you, to you roommate na? Ha? You my. Ha, you my. Oh, time हो गया ना। कितना टाइम हो गया? Laine tabuk da. Aswk time se tino se. Ko 7:49, you my. 7:49. Ha. Aswk se siro gana. Ato call khaidi do. Ato miss call kare tum. Ang tabuk mong suka, you my suka. अच्छा, तो ये से आपको कॉल करती है ना? Inga ko you my. Okay, तुम कॉल करो। Aw, you my. Okay. I love you. Ing, you my. I love you. You my, you my, you my tongkha do, you my wng sukha. I love you, I love you. You my. I love you. You my, ma khui tongkha, sai tongmung khnai da, you my. Ako nini gana sak sak tong sakha da na. Ani dol tongo, bo Kalbari wngnai se dang no rang 300 taka solok samani. तुम्हारा साथ में है सब। Ha? तुम्हारा साथ में है ना सब। Tuma o, tamo sa? Nini gana mamang da borok. Aw, gana mama. अच्छा, ओके। आपको मैं, Ako khna मैं तो, de. मैं तो खराब हो गया, मैं तो। Ako khna de. आपको पास में तीन चक्रों में लोके आता है ना। मैं तो आवाज नहीं सुन रहा था, मैं तो पागल हो गया। Khna ga da kon. ठीक है, बोलो। Ko, no, Sunday wo. मेरे पास तो पैसा में अच्छे हैं, तुम्हारे पास में देगा, उसको मैं क्या बोल सकते हैं, तो फोन करते हैं तो वाइफाई मिला है ना। Tamo sa, ang Kokborok si kaham khe SMS swina rwngya, hwnkhe tamo nwng. No problem. Hindi bai kok saba, No problem. Kokborok bai kok hinwi bagwi no. कुछ में बात नहीं, तुम चिंता मत करो। Ako, you my. तुम चिंता मत करो। You my, you my. मैं तुम्हारा साथ अच्छे है ना? मदद करेंगे। Ako, ako. Thank you. Okay. तुम कॉल करें, हैं? You my.